Jetzt der ganze Tanz auch noch mit Zählen. Ich fange mit dem rechten Fuß an. 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, holt 8 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, holt 8 1, 2, 3, holt 5, 6, 7, holt 1, 2, 3, holt 5, 6, 7, holt 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, holt 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, holt 5, 6, 7, holt 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 Und unser Tanz ist fertig. Vielen Dank.